Azul, azul, ya sima-nwen, merḥba yes-wen ɣer Kola. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen s la vidéo tajdiṭ. Mačči d lqeḍ uzemmur. Ass-agi bdiɣ akk ccɣel, uɣaleɣ ɣer tuẓut akken qqaren, parce que d wagi ad ifat. Ṣafi, nnan-d ad d-iwet ugeffur, Kola. Ṣṣfa leɛqel, akken qqaren, yuɣal-iyi-d yeḍsa, obligé ad d-ẓẓuɣ, axaṭer lukan ay d-yettafar ugeffur di lqaɛa, yettimɣur ara bien. Ṣafi, zewreɣ deg wagi, ur ǧǧiɣ azemmur. Ad wen-d-iniɣ, yebda ɛeggu ikeččem ṣṣura, wakken qqaren, ɛyiɣ grave. Mi beṣṣeḥ, akka i d tameṭṭut taqbaylit, akka i d tameṭṭut yettɛawanen axxam-is, akka i d tameṭṭut iḥerzen axxam-is, akka i d tameṭṭut, akken qqaren, tettɛawan-d i wakken ad d-tawi i uxxam-is lfayda. Dagi, amek ad tettwalim Kola? Ahan, texdem le sport ass-agi. Wwiɣ abrid à pied si taddart armi d taddart nniḍen. Seg Icerdiwen ḥala armi d Tagmut Ukerruc à pied. Wteɣ azal n ssaɛa deg ubrid, mi beṣṣeḥ, ad wen-d-iniɣ d le sport, d wagi d le sport, wagi d régime. Voilà. Ṭrasiɣ, lḥiɣ duga duga. Syaqi, syaqi, newwi abrid nekk akked mmi, u nelḥeq swaswa kan. Newwi-d abrid-nneɣ syaqi, syaqi, nruḥ-d ad nettqessir nekk akked mmi. Dɣa c'est l'occasion anda i hedreɣ akk ciṭ yid-s u akka, axaṭer yelha des fois ma tedduḍ akked warraw-ik, ad sen-tpoziḍ des questions, u ad ttṛipundin, u ad teẓreḍ amek i ttxemmimen. Axaṭer nit, akken qqaren bezzaf, beɛden fell-aneɣ, mačči beɛden la distance, mais beɛden, ulac, ur nhedder ara yakk d-sen aṭas, ṣafi. D l'occasion, wwiɣ-d abrid yid-s, u hedreɣ akk ciṭaḥ yid-s, u sseɣliɣ-t-id indirectement, i wakken ad ẓreɣ acu yellan di tmexmuxt-is akken teqqar Baya. Atan ihi, wwḍeɣ-d ar lexya-nneɣ, u tmuger-iyi-d Nana Werdiya, u ma nekk ɣer leɛmer s ccakuya. Tefka-yi-d tacakuyat, u tefreḥ akk mi yi-d-twala. Dɣa ɣur Naṣer mi d-mugreɣ yiwet teqcict n Lmulud, i teqqim ɣer baba-s, iban kan d anes-nneɣ. Naṣer kan a Sidi Ṛebbi Belḥaǧ, ad d-tawiḍ snat deg ufayaḍ-agi, ɣer mi ara d-iqqar uqcic-nni. Ṣaḥit, ṣaḥit a tameṭṭut, ṣaḥit. Ṣafi, serseḍ-t. Serseḍ-t i Sidi Ṛebbi Belḥaǧ, mi d-iɛukk s lxir. Aẓru-yagi. D isnaɣ kan, d aẓru kan dayi. Amek d aẓru? Acu i t-id-iwwin ar dinna? Anga ẓriɣ nekkini zik-nni akka i t-id-ufiɣ asmi mecṭuḥeɣ. Ya, si zik u zik i yella. Ya, si zik i yella, naqal mačči akken i yella. Umbeɛd tuɣal iman asmi hudden, tuɣal thuddi Fransa, dɣa ɛawden-as, ẓriɣ adɣa. Ṣafi hudden aẓru-yagi. Hudden, icebbi Ṛebbi, wi icebbi Ṛebbi, xaṭer ur ara. Ih, ayɣer di ttnaṣfa n ubrid i yers? Ih, zik, zik di ttnaṣfa n ubrid i yella neɣ ma diri. Même tura di ttnaṣfa. Ih, akken i yexdem. Ya. Ih, ya. Ẓriɣ ma bu lḥaca yella. Iɣi-yas. Aha, iɣi-yas. Ḥku-d ma akken xedmen anẓar. Amek? Ma akken xedmen anẓar dinna yewwet-d ugeffur. Ah, welli ɣa nekki, ttiliɣ tura acḥal i yella. Zik, mačči tikkelt-a. Ah, zik-nni ur cfiɣ ara, wellah ma cfiɣ. Ya. Ttnawayen kan seksu s ufus, ad tettern anẓar ma d-iwwet ugeffur, tiwin ar dinna. Ya, yekkat-d ugeffur. Yekkat-d ugeffur, bien sûr, yekkat-d. Nniya. Mi kumaṣan kan aceččayen, ad d-iwet ugeffur. Ah. Wellah. Ya. Ya, ya, si cayla. Naqal ad d-ɛeddiɣ. Ass-agi yuɣal dayen. Iḍuy ubrid ar dagi, iḍuy ubrid, ad d-ɛeddi seg asma ur sɛiɣ ara ccɣel, ass-agi sɛiɣ ccɣel. Ad d-ɛeddi seg desna kina, umbeɛd imir. Yerna ɛawden-as akk tura ccek, teẓriḍ. Acu kan ad truḥ akken akka, awal ḥaǧa. Ya. Acu yakk i ilaq ad tawiḍ? Amek? Des gâteaux. Ayen i m-ihwan awi-t, ama d igaṭu, ama d aɣrum, u d aɣrum, ttawin-t medden, ad tawḍeḍ ar dinna, ad tedɛuḍ akk s lxir. Ya. Ad tedɛuḍ akk s lxir, wigad akk tḥemmleḍ. Syin ad teffɣeḍ iman, ternuḍ wissen ad tcumɛeḍ, ad teccayeḍ neɣ tlata. Nekk xaṭer zik ttɛeddiɣ-d. Mutlak ad d-awiɣ aɣrum, ad s-serseɣ dinna. Ya. Ad dɛuɣ akk s lxir, ih, s nniya. Direct. Asma ẓerɣ ad ruḥeɣ, ṣafi ma ẓerɣ ad ruḥeɣ Buxalfa, syin ad d-ɛeddiɣ, syin ad ruḥeɣ direct. Ha-t-a tura. Asmi t-iḥuḍ di transport. Amek? Mi t-iḥuḍ di transport, tura meskin, tura ur ssineɣ ara yakk. Mačči d tamussni, cfiɣ ara. Dayen. Atan ihi, qeṣreɣ-d cwiya kan Nana Werdiya, en même temps ddmeɣ-d ibeṣṣi-agi, tɛawen-iyi-d deg-s, nettat ay t-id-tettheggi, nekkini ad t-ẓẓuɣ. Tebbiḍ ciṭ ucebbub-nni, mačči aṭas. Barka, ata. Acimi s-ttebbin acebbub-nni? Acebbub-agi. Ih, bezzaf, akken ad yaɣ isem-is, akken ad yaɣ, ih. Ata, akka s-xeddmen akk medden, akka s-nxeddem zik-nni. Umbeɛd ad tsenṭḍeḍ i win ukessar. Ur tessenqaseḍ ara. Ad tekksen-as akken ad d-beddlen wafriwen wiyaḍ. Ad tekkseḍ ijdiden-agi, ad d-taɣeḍ wiyaḍ. Ata. Dimi xeddmen akk medden akkagi zik-nni. Zik ad teẓẓuḍ, ad tferruḍ. Yerna zik s yixyawen-nsen i d-ttekksen, mačči d tiɣin. Yecmet. Acki-t akk meqqer, acki. Aya, win mačči d tqabeḍ lqaɣ, yesɛa bac akken. Yesɛa taqerrut. Yesɛa taqerruct-is, tekkes-as. Yesɛa tibṣelt. Wallah ma tɛebbiḍ akk ad tekfuḍ. Aya, mačči aṭas, dqiqa. Ahnec. Akka, acu tga? Acki. Awi-d akka ihi kemmini, ihi wagi kemmini akka ad teẓḍuḍ. Ax. Nekkini, awi-d tura. Awi-d tura, hada wagi. Awi-d tura, ṭṭef-d daɣen-nni, amellina. Bezzaf, senqes. Sseɛdel kan. Taqerruct. Mačči ad tesɛewjeḍ. Maɛlic. Sya. Akka mi tḥefḍ, akka ad d-msi. Amek i s-qqaren zik a Waɛdi? Akka ad d-msi, yeqḍa ad yesyeqḍ baba-s. Wani wat zik, waya. Wa d win ad tefkeḍ i yuẓaḍ. Yella tura t-id-kfuḍ, yella d iɣima qqimeɣ, ayɣer d ul. Bɣiɣ ad kem-sɛettbeɣ, tay. Aha, tura aqerru-nni i t-iṭṭfen. Ruḥ tura. Ayɣer yettawi-d? Yettawi-d, yeǧǧa-yas-ten. Atan tura amek i nteẓẓu ibṣiyen nekkni, yeɛni dagi, axaṭer axxam-nneɣ mačči akka i d-cfiɣ tteẓẓunt, yerna ccɣel yettas-d akken yeɛteb, ccɣel yettrusu-d kan akka yiwet tneqceḍ, wa tneqqiḍ akk si leḥcic, ubeɛd si sina tettrusuḍ tibṣelt, tibṣelt. Dagi ufiɣ-d xeddment akka d ijerdan, ubeɛd si sina ad tesrusum akkagi. Ccɣel s tguni, mačči s teɣzi akken qqaren. S tguni akkagi, ɣef jrid-nni, ɣef twiḍ, ma txeddmeḍ ajrid. Ɣef akay-nni ad tsendeḍ ɣef akay-nni, ubeɛd si sina ajrid-nni ad d-ternuḍ sufella-s, d winna ara iɣummen akk tibṣelt-nni. Akkagi yeshel maḍi maḍi, yernu yeɛtib ara, parce que arur-ik sinon, ma tsursuḍ akken tibṣelt, tibṣelt déjà rqiq, yerna l'espace ad yili meqqer, ṣafi ad tɛetbeḍ, warur-ik ad yerreẓ urkelli. S la méthode-agi teshel maḍi maḍi, yerna yetteffeɣ-d lebṣel-nni acki-t. Nekkini ufiɣ-d d la méthode-agi i isehlen, ur nesɛettab, ccɣel ur tɛettbeḍ ara, ccɣel ad txedmeḍ ijerdan, ma tufiḍ-d leḥcic ad tekkseḍ, en même temps dqiqa ad tsellkeḍ ccɣel-ik. Dagi tura ad nesteɛfa-d cwiya, win ur-yi-d s axxam anda nefṭer. Nefṭer-d u sina nuɣal-d i wakken ad nkemmel tuẓut n lebṣel, axaṭer neẓẓa cwiya. La reste tellement neɛya irkelli, nruḥ-d nefṭer, umbeɛd nuɣal. En même temps sfeqdeɣ ma la d-temlayen, ahan ufiɣ yiwet, Allah ibarek. Dagi tura mi nefṭer, nuɣal-d directement ad nkemmel ccɣel-nneɣ. Dagi tura dayen selkeɣ tuẓut n lebṣel-agi, tura nuyi-d i wakken ad nwali ma yella kra nexdem nniḍen. Xas akken i yi-d-iseḥḥar aṭas mi ferḥeɣ, axaṭer xerṣum ciṭṭaḥ ma d-iwet ugeffur ad t-id-yaf di lqaɛa. Attan lbaṭaṭa-nni i susiɣ akked-wen, twayam ahat imar-nni ma tarumarkim neɣ ad tuɣalem ɣer la vidéo iɛeddan, ad tafem teččur akk d les vides, mais ma twayam ma tessusim lḥaǧa, ma txemmem lḥaǧa ad as-tbeddem, wayet le changement, un changement akken qqaren total, teččur-d irkelli yerna acki-tt, Allah ibarek. Ncallah kan ad terbeḥ, u ad ɣ-d-tefk lɣella i yelhan neɣ aṭas lɣella. Axaṭer yeɛtab-is, tesɛa yeɛtab, surtout lecɣal-agi akk n lexya, sɛan yeɛtab. Dagi tura, mi d-uyiɣ seg Qwira akken qqaren, ruḥeɣ ṭṭrasiɣ-d Nana Werdiya, ufiɣ-tt-id ad t-yeqḍ iḥellaḍ, axaṭer takerruct-agi d tijujtin, ufiɣ-tt-id yeqḍ kra, u tefka-yi-d kra. Dagi tura tameddit, tameddit, ṣubbeɣ-d, uɣaleɣ-d armi d anda akken ẓẓiɣ yefṣi. Dagi sɛiɣ ticetyiwin, mɣint-iyi-d weḥd-sent. Ruḥeɣ-d ad kkseɣ kra n wafriwen, neɣ kra n wafriwen, i wakken ad d-xedmeɣ yis-sen aɣrum, axaṭer nekkini ḥemmleɣ aṭas, aṭas aɣrum n lebṣel, acki-t mliḥ. Profitiɣ l'occasion, am akken i d-yegra ciṭuḥ lweqt, nniɣ-awen azemmur ur yeqqiḍ ara, ṣafi yegra-yi-d ciṭuḥ lweqt, ruḥeɣ-d kkseɣ kra n wafriwen, nniɣ-awen ahi d-swejdeɣ yid-wen. Ur tt-swejdeɣ ara weḥd-i, ahi d-swejdeɣ yid-wen, ncallah ad tawim lfayda. Axaṭer nit win ur nesɛi ara ticetyiwin-agi, yettnuzu ibṣel-nni azegzaw di tḥanut, ad tprofitim akka yella, u ad t-id-teggem d aɣrum, yelha mliḥ i ṣṣeḥḥa, en même temps bnin, mačči d kra. Surtout ma tessneḍ di leḥmis, neɣ ad teččeḍ akken i weḥd-s, s zzit uzemmur. Ad wen-d-iniɣ, di lecɣal-agi akk i yelhan, di lecɣal-agi akk lliɣ, ncallah ya Rebbi ad nuɣal akk ɣer ɣer-sen, parce que d wigi-agi i yesɛan akk lfayda i tezmert, d wigi-agi irkelli i d ṣṣeḥ, wagi d lqewt n ṣṣeḥ, mačči d lqewt-agi ad nsett di berra ay d lqewt, neɣ lqewt-agi akk nniḍen, xfif-agi, xfafan-agi, d wagi d lqewt n ṣṣeḥ, d wagi i yesseǧhaden bnadem, d wagi i s-yettaken tazmert, d wagi i s-yettaken ṣṣeḥḥa. Dagi, atta la quantité d-kkseɣ n wafriwen, ayen kan ad s-xemmeɣ yiwet tikkelt, kkseɣ-ten-id, wa t-id-swejdeɣ yid-wen, ncallah, di les vidéos d-iheddun, rǧut-iyi kan, wa t-id-xedmeɣ. Dagi, nekkini ma d-sbeɣ akka aɣrum n lebṣel, teẓram akk lebṣel yesɛa les gaz, ṣafi ttekkseɣ-as-d ameẓẓuɣ-agi yif yelha mliḥ i tɛebbuḍt, dɣa ttarraɣ-as akken i kra n wafriwen. D wagi nekkni neqqar-as ameẓẓuɣ n yif, axaṭer chaque région amek i s-teqqar, ata sqerbeɣ-t-id, wa twalim. Acu ur sṭuqqutet ara, ma terram aṭas ad yerẓeg uɣrum-nwen, axaṭer wagi neẓra-t akk akken yesɛa lfayda, i yesɛa daɣen lmaḍerra, axaṭer ma tesṭuqqutem ad wen-d-iffeɣ uɣrum-nwen d amerẓagu, ṣafi rret kan ciṭṭaḥ d ddwa bac ad wen-iprotiji l'estomac-nwen. Dagi tura kula tewweḍ-d على taggara la vidéo. Ncallah ya Rebbi ur tettum ara s j'aime, ur tettum ara s commentaire, ur tettum ara s les partages. Ɛawnet kula, ɛawnet kula, ɛawnet kula, i wakken ad tavansi, u ad wen-d-tawi dima ajdid. Ncallah ya Rebbi deg ussan i d-iheddun ad nuɣal ar tkuzint, u ad nettprépari les recettes-agi akk traditionnelles. Kula taṭaci mliḥ ar traditionnel. Ttḥemmileɣ aṭas les recettes traditionnelles. Rǧut-iyi di les vidéos d-iheddun. Ma yekfa uzemmur, bien sûr, ad nuɣal ar tkuzint. Ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, ar la vidéo d-iheddun, ncallah, ma yebɣa uḥnin.